Mugusi. Ndizi TV. Ubwansu bw'Umugusi. Mancho muri kire bigata seni Ndizi TV wairebiya ntago sogirenda siasa sogirenza ko kubatemero bili itukurwa kiete wekira chinga kibune chicheragire chinsa ikomi chebonobo tukasentune ngo kwariganira nyanda ko batoko sanga muna senchere bwengegima ngagenda takobaga gwateka chinga kibona bali kibaitoba mangana maye togenza ko batoko bwatera nabarabo nyanda ko batoko semena ko manya ngagenda takobaga gwateka na mangeto kwariganira kura semesa ito ya maye ko rene ngwera nanda segeka getari getambe nyanda ko batoko manya ne munaye nganyanda ko bagwateka. Gwetera semi mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, gwetera YouTube Ndizi TV News na bwigo website ya www.ndizitv.net na boko ya bwatiaya na bwigo merobiri ya itoto gento kabato kwarigana chinse mirongo evire na inye na bwigo matuka 5 na bere ye wiki to kwa uri to ko bwatera nere ko etera asumuno bwe manyira rigakoro kwa Lydia Musesara mu manya gero to kwena kiabu na chibi cha monero gichago chira senchira yo wikirano riana ngoro kwa Josephat Amesi toko ya chaka amajase enchire bwenge gima chinsa ikomi chebona mugoroba ni gobono ya mate yomoga ka Samson Ugato kurase kenyero keirianyi hegereta koba ge kubwato gosenyale koba ge kubwato no mondo kono muichano omonene ye magega ya omosacha oyo muyo nyale koba wikirana senka yabo ndagotebanga nigaranyale koba ga koba konya na koba sirelinde umwana boyore ase university nyale koba ga koga konyora obokonyi bwechibeso borachi koba bo kumwirane na inde anyale koba kogendra amone chisemi chia ya momo sacho yo au nyaleta koba kweroka asilita James Mukaya niganyaleta bono goga wikira nasenge yo ndagosanga amona barabu hasanyaleta koba ga kwimukyo mugako yena kumoteba nigo harachi koba kumwira wikira so muchubo songo elinde bachikoba bagosanga amonere chinchira aharachi koba ga kuba konya korengana ne amate yo nigo yetebeto musacho yo anyaleta koba ga goteba nigo are oyomo bwabakoli emeremo na bigo omuliki ase abisi yo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati nanyana boni gomwelio ye umusacho yenyalete koba gakobagura gose gakogenda ni chiringi chiri busano na mona bigo esimi umusacho yo maiga ya okomotiga imego sobogategatibo mucyo busonga se chinchira chiria cha obotutu kano tanyara hari yenyalete koba kogendera singeyo wano kingenda konya gusababa sani nabairi nanyorete ngwakirwe simi no muntu igoro ogo changa igarura ofisi ya governor atumiru gocha igera tokonya twakoria magoso kubika ringaneria seredi naria chete paka nkaga iga okongereza ngaya gatumiru na governor arorenga kitokonyara gokonya akamanya kombori chibese mbwate nire ngati cash egere bachiki commenterani bagende bandikire cheki omwana achigokonyeka mpaka visi ni rent ebesa yalinga nyomba shilingi 6,000 tukarusi tukamwa tukagenda nere pake town akankiarie parish agantetiga ngugendo kira iga tuminyo ko office no mbona nyuri nari agenda takagendera ni miss elinjira kogenda konyoronte ebye simiyana ya research nkonye simi ya ombe kera ini egere kinkori gukurwa office na atoka mbabora nganga inasira gochi nkarusikira ini cyane nkamwa isimi wono gabona cyete paka nesimi n'ekibeza shilingi 6,300 twari goja gutumika munefe nari goja gutumika munefe yakoirana wona abantu getende restaurant etie town ngachandika musani najite konyona ero ngete fe nkairanira gochanya kwa transport ngominyokanya kwa rende sinatigete nari konyakona rigwe bintu ngosomora 300 koro nkoba chikabeli busita 300 bakogenda
baada baachire nario achire gekana linkwebori ngaki ngakibono naba nkibono kiandi ngakibono naye na chibesa ko bokoiga irinko musesimiga ngakiro mugakonde nyoro mugakondo ugoja ugoswa nyumba lyoka muburi ngaki igona koni yarenge ngatwauri chibesa iga tutari torigerereti angikirie tauni ontigire gintene ineiga osoire gochituka ngane genta kuyiga ochire tokaira na koba machara ngobori omwana gaki ngakibono ngokora gaki esome ya ngakiyarenge gose ngakigose yarenge moneno anore gaki otare kontrolera mabira gaki abobisa gaki abakubu gaki simbarati na bata simbarati motomete gocha gaki wa ngana yogo ichane muri kiyo ito dipo na sanya na gento ko bagotwargane robot rwa senchirari yobo ikirano nigo musacha oyomo asilieta Maurice ogorwa sekenyero kya motentera B nyumba ya yanyarete ko bage kuyase obotuko bwokera rero nabo igo enibo enyinge osirera ase omorero oyo korengana ne amateyo nigo bagoteba nigo bono enyombe yo yanyarete ko bage kobekwa gosego gotongibwa ase chinchera chiria chitamanyekanitia se bono iga banyare ko bakuburia nga obotuki bwa bene banyare ko bago ikirana nabo igo rinde yamateyo nyare ko bage kwenyorera obwene bwabo nigo ntonyara bochingo chigotebekana nga nigo endemero iyo hinyarite ko bage gotwara engusana nokero kendenganira nyara ko bage koirera anene enyombe iyo kobe kumuriro njabone nara irendo jenge bituko yara bero mujyo igoro yebina babwate igoro yeme gondo yabako nakubuna goja goja rakini njendo itaini nonde bwensi dukanje ni gortana sabete nyomba ngambe ke gasara ni ko ro ende ligera usuti muntu kwanya na gebiriti kwa goro no mwane kara njabone yegibono mambi mungina gara so kadri mukoja te kugole biasara biale okare korrerio giri woka ko bolingi kiaba matari kontiga kwanje maigana ari ngoko nagere onde njugo chora magana berango jugo janga nyore nyombe yetere akatubona giye nyomba nizima yali bugete weta ko mutu aje tukigole nyomba twanyoranga yale ko mutu atigwa tujuweta maiga twanyomura ngo maiga otago iro tigire kwase waso nyomba twanyomura ko kete nyombe yetere ninga twikire kabire twara yale nteiki abe na kitoko rati aturiye umugambi twali bote umugambi twajire mutu twali giro bine otatanya kulika kulingana ngatoro kabire nonkuru igore nirige to maiga rangana kitoko nyoro zaidi ko ruoro pindana obiyete nyomba bietu keikire chibano nya nyomba bana bakori kerente keyete nyomba gai na tutirete ko beka birega kire no yo ko ndi nyinde kabire bono ndini ri gotora abwadi uranya orekano gotoka ko ndi kabirega serikali tugotigana no roboti oruo chinga kibono ebikorwa byo boibi hanene bweni bo bigendrete a sensemo yairianyi si ni gobono e amate eyemo ya omongina omotakanwa erebirero magiga ya abaibi na biga bantu batamanyikaneti nyarako bagoswa singa ya yobotkobo kirarero na koiba embori korengana na omongiro yo nyagote bangembori yo nero yo kayanyare ko bage ko bakonya gose ko konye yamate yo rindanyare ko baga kogenderia bana baye chisemi ni gobono yanyare ko baga kubolinga musambali onde bwensi horanyare ko baga gweso kinyare ko baga kumubwatesia ndanyare ko bago ikirania magania ya kila lituko hasi ya mateai Samaria tanguru kulidio sebe nsongo kona bokeke mambi nagenda mugondo natigo mwana abokere ndasokie mburi yachi kubokonyora mburi teiyo igena chirengori mburi inere gonkonya ngoni ebimanu namburukani nebichuchu egera na oni naruera bani school fees naburukani rende neroni ekeronkoyo ono ngumeti ngaingo chakera ngaingo korera rende nonye noyo ira atare kondorera mabere embori nanye twadira se miaka 5 ige konyora chisare ekade embori yiga yanyorire gonkona nabugori eroni naruera omwana school fees yagera ibimanu bigokina nande nakora kinaoni nakana igobone embori yiga nyebegete buna security ekogera naye gweroni ubogima no bakongwa so moigori oyo masa abange mbaito mumanyete rasimo manyanga wakesa abo manya gotobo ono metensi nyiro ndetayora chikongero ni asenga njutimbuka tigento ndabeke security kolene nonye no yokora ya tiganya samu akane timbuka tigento ndakwa igambo bebisana ngakina mabira mange sana asenge njoroje no tokonyora gurtwa nyora bana baito bakore bachira no nesku akero time nati gara kabunga juru chatenera kayina ere mburi ne akore tena matonye bekera kayuru charengera ligo kenga nabo kamono mambio nanyo mojo ko myaka go cha sende awante bisokorembu mburi ete yaibiru
kwa igo narora ng'ati kanyimukie gitambukiro nachire nyakwewe na ripotiri nachire musocho na ripotiri igo rinde kinga uyu irere tinya samu kwira mabira senge njo chadi rumu boraka aya na mabira mangi sana nekere tuguchiko baiga ntuguchikorara sinjo na baburuka tule igo morabwate mutubwate sigakia senge njoro chekero muntara ire nyomba ibintu bya umuntu igare kumwenta pi mwetamukuri onyo no uyu muntu uri kumwita pi kumuranje bali mororo tubwate cia serikali matokonya senge njo baiga na kongusana no uyu jikoni gosachi kuria kakia kwa ataranye wakwibera bebera mpaka batakana Korwase county ya Nyamira nigo egati y'abasubati korwase ewodi yerigomeye gotoka imeye bunge ya Kitutu masabanyareko bagweso kira kuburia abarayi bari babachorete abanyareko bakwena kenga abanyareko bakubasira asobokoreri bwabo bwakirari tukobakora mona Ndizi TV nigo nene baburia abarayi abo banyareko bagosira ebyombe ebyo byabangina bigendetse koba bikwendeke byanyareko bigoikirania maganio abo akerari tukoigoro yokwena na emeremo nigo boigo abasubati abanyareko bakuburia barayi ngabanyareko bakubarigeria bana babo emeremo abanyareko bakora kisemi herine na barabu tibanyareko bagotigara sichinga enchira eyemo barachiko bagwesanania amono bosario basubati abigakorwase wadega yerigoma nigo bagendereko babakuburia barayi babo koneke bunango baika barange asoko basira sebyombe nabo igo ko bakonyeri kwegendereria konyorangina na ibo bakure batigirwa abachokoro mundu uyu tigire mwana kali kwenya naindege tokende babire bago support sports asa basacha no bebire ngabana abanyaruka baroro tabariko kwa talent batakiri na baro basaponsu baskego timotu beka bago kwana nigo baereire njira bagendereko bagwetera engai asibono baganira barayi abaga ko baroisire kibara chinsoko jama chibune njira yemo yo kubatora chigurube turako ligingenda ko arakorera buyayiga abeke kiombe kiyaga ky'ababuraka banda bomera nari banyora nonye na karoni basomeria abana babo amaene noine bara tubwatiro goroga igarero teyo yatakokire yaerire pi chipikipiki. Alright, roboti oruntoro nyara asenchira yobo ikirano chikoraga ense ya mone chise soto Chere botuko aliagene tukabakorekana isko yorogongo ruagusini go omorai bwekiama kiana Kenya matakarua Nereko bagakoyeboria serikali nyareko bagigweso kia sobwango na kwerera o makweri yobo tutukano yanatoko bagako wanyora hegati yababwatani bekombe ya GNC abareko babakorobekana sekeria agoteba nigo bareko babakorigia obwene bwabo kurwase serikali gokwana nigo karua boigo hanyareko bagakoranga nigo chinga chinyinge chigendeta ko bachigwetera makongo maiga yabarabu gutabanyora abancho babo bakagere nganigo banyatoko bagusiria obogima bwabo anenase amagoko ya serikali nigago sereirie ngana chiko bakwirige tambukiranye serikali tegokora sobwango rinde anyareko bagakobeka ekina se ekigambero ekerie kyorogongo rwa Afrika ekyo kerengete kurwanira obwene bw'amanyabantu. We have seen arbitrary arrests and abductions continue, targeting those who dare to speak and those who dare to demand accountability. We refuse to remain silent. We refuse to be accomplices to the betrayal of the people of Kenya. We must speak out for those who cannot, for those whose voices have been muzzled by a state determined to criminalize freedom of thought and expression, and to ignore the principles of the Constitution and not giving people a right to be heard. The Constitution they are trampling on demands that we as citizens defend it. It is actually an obligation of every citizen. Togoska motwe nigo wizara ye chindemero yanyareko bagekobwa tukayikura tentindi yanane gukia sabonchoreria abo babwate chindemero nabo igo banyatako bakwerikanga nigo chindemero kirachiko bachigotumeka asenchira yo bonchoreria gose kwagacha anene chinyomba ikirachiko bachikwenekia urachanyereko bachigosira obonchore gukwa nari tukoria rero nigo muwaziri oyubo bonchoreria Salim Vuria anyareko baga koteba nigo bono serikali
enyere koba kwena na emetinye tano na limo elio abonjori abo banyare koba bakwene kiabaise kogenda maminchano gochiko kwa serikali niga serikali rachikoba kwira libaga na boigo koirania chinde merecho linde nyare koba gutumia ase chinchera chire chikwenereta. We also note that there are investors who are holding on to licenses beyond 1 year. And what I have said is that we are giving every investor 6 months to report to the ground. And if they don't report, then we go to the next person. We are doing this because we have really been putting a lot of incentives to ensure that we attract investors, including making sure that they have cheap power. You know, so we cannot hold the land here for more than 1 year waiting for one investor, and we have many who want to come investments. We've got a total of 38 special economic zones that have been gazetted to operate as zones, and around 62 investors. Togoska motweni go ekiombe kiria gitenereta bakori emeremo imense ya Kenya ko tubona Kenya ko kwaligania omoyega hoyobo kwena na maigari ogochia sekegori kya basaigori chinjira abanyare ko bakweri kya nebyombe helinde banyare ko bakwegachira engeri yabo irachiko ko bakonya se amatuko ale motu no moyega boigo banyare ko bakoreta amo ebyombe bya basasa bange banyare ko bagweso banyare ko bakokera ane na maigari banyare ko bakonyora na boigo kuri chira ngamba chiko bakweri kya mone byombe bya bakori emeremo helinde na barabu amaganyo abanyare ko baga guikiranirwa amone byombe byo wetera senchira ya serikali. There's an agreement that there will be a nationwide campaign on issues affecting young people, especially at the places of work, on the need to know their rights, social security, fair wages, times at work, all those issues. And that's why you are here as young leaders, to speak on those issues. When you talk about the digital work, digital economy, that's where youth are currently participating. When you talk about the green economy, that's where youth are participating. But what's common with these economies that are emerging, most of them are informal. And so we see this as an opportunity for KOTU to really engage with the youth on issues of rights at work, but at the same time mobilize youth into trade unions. We believe to discuss how we can harness that energy, that passion, and creativity to ensure that our unions continue to thrive in an ever-changing world. Your voices are crucial in shaping the future. Ayanga tiyari amango mancho morigeria tokera tokobato kubatele kura semesa yaito yamayana yareta subwenga kigema kurende ensa yamone chisesa to chale robotuko munyarako mukomera na amonere Evelyn Osero nyarako bokoretera ayo hasenchira yobo ikira nigo tonyarako batogosanga amona bariki baitomangana maya kwaneke buna nyarako bagokira senchira yobo ikira nsemo ya kabere studio lide moseni nyarako bakwaneka gokira wetera somono webimanyiriryo chinga kibogo sara mu mwanya nyarako bakwaneke abuna chibichamaniryo cyagokira senchira yobo ikira nari ngoro kwa Josephat Amese nigo ntegetengo tigase amagoko aye papasiko umoroberio chingero cheito nyareko bo kwegokya iregeta sendi Kendize TV nyareko bo tuara uburigirerio bya